Nā, e hoa mā, koinei te rā whaiāipo puta noa i te motu, ā, mōkori kia whakarewahia ake he kaupapa hou e aroha nui atu ai tātou ki tō tātou reo. Kotahi wiki e toe ana ki te whakataetae kapa haka nui o te ao, ā, nā konā anō i whakarewahia ai e Te Matatini he rauemi, he rautaki hou i te rā nei e māhorahora atu ai te reo Māori me te ahurea Māori ki ngā ngākau o te marea. Anei rā a Eruera Rerekura. Kei te whakatū ia te paparewa mō te taiopenga ahurea Māori nui o te ao. Ā tērā wiki, kua kī katoa ēnei tūru i ngā apataki o Te Matatini. Ko te tūmanako, ka waiatahia ēnei waiata. Kua tae ki te wā e hine tama mā, whakataetae ā-motu kapa haka. E whakapono ana te Minita ka rata mai ngā tāngata ki Te Matatini. Ko te whakaaro nui, me, me kōrero katoa tātou, tō tātou nei reo Māori, ahakoa iti nui rānei, pai. Ko tēnei wāhi o Te Matatini he, he wāhi pai ki te whakahuatia tō, tō ake reo. Ko Paraone Gloyne te kaitito o ngā waiata. Ko Aheiha te kupu matua. Ko te Aheiha he rite ki te, oh, kei te tino whakaae au ki tērā, ā, ki te reo Pākehā pea, heoi e, koinā, koinā pea tana, ā, tana kupu ōrite ki te reo Pākehā. Ā, ana, he, he kīanga, he kīwaha tēnei kua hahua mai i roto i nā kīanga. Ka mutu he pai te tangi, he rite ki ētahi o nā kupu haka e whakamahia ana i roto i nā titonga. E kaha tautoko ana Te Taura Whiri me Te Kaunihera o Pōneke i te kaupapa nei. E tika ana kia tū ki roto i te, i te mea, te tāone matua o Aotearoa tēnei kaupapa, me te mea anō hoki nō te ata tonu nei i whakatere ai te mea, te kaunihera i tā rātou mahere reo Māori. I reira au, ā, i, i reira au e, e, e mea, e whakarata haere ana ki tēnei, ā, ki tēnei tāone, me he wahine ka moe āpōpō. Hei tā te mātanga reo nei, Tukuna te reo kia rere ki ngā iwi katoa. E kore te reo Māori e ora i te Māori noiho. Ā, e ora ai te reo, ā, me kōrero a Aotearoa whānui i tō tātou reo, Pākehā mai, Hainamana mai, a wai kē mai rānei, ā, mā reira e ora ai tō tātou reo. Āhei hā te reo. Iriwiri Rerikura, Te Karere.